Ayo kita pasang gantungan baju. Hari ini aku beli apa lagi? Yaps, ini adalah gantungan baju. Jadi di sebelah kiri dari rumah aku itu ada dua tempat. Rencananya sih aku mau buat untuk tempat helm, kemudian tempat sepatu, dan juga ini ada gantungan untuk naruh jas hujan sama jaket gitu. Biasanya kita kan kalau dari pulang nih misalnya basah, nah jas hujannya mau digantung gimana? Masa mau dibawa masuk ke depan? Jadi aku berinisiatif untuk pasang tiang ini. Nah, tiang ini fungsinya untuk gantungan baju di sini ya. Jadi bisa gantung jaket dan jas hujan nanti kalau basah. Jadi kita nggak basah-basah bawa masuk ke dalam rumah gitu. Dan ini kita dapet dua hanger, tapi aku pakainya cuma satu aja sih karena lagi satu itu aku mau fungsikan sebagai tempat sendal. Nah, ini kita pasang kayak gini aja. Aku kira pertama itu di lem, ternyata nggak ada lemnya setelah aku cek. Jadi kita coba masukkan dan ternyata cukup kuat, dan ini penampakan akhirnya sebelum dikasih hanger.